Sana Konung Atra Sanglenda Federation of Indigenous People Democratic Movement Freedom na sinduna World Indigenous Day pangthokre thoramaduda athoiba mithunglen oina angom poireiton angom ningthau Sana Konung ngangom Binod Kumar Mitei Assistant Professor Paul Star College Sapamcha Jadumani President Federation of Haumi Mutum Gaurahari Legal Advisor Freedom Dr. Haubizam Gitajen Social Activist na thoram mapu oina Wahengbam Santa Mitei President Freedom Sarukyaki Wahengbam Santana thorom ga mari leinana fongdorakpada lak ahum phaba yogdana leiriba sanamahi lining chachariba ekhoigi kanasu mapan tangdana isagi nat lining irol iek amata watana leizariba phurup amani sangai fawba mangkigadore haibagi tongan tongan ba ngak senabagi leiri ekhoigi phurup asi Mangakadabagi mami urakpa sina maram oiraga kandaba yade haina thoromasi pangthokpani haina fongdoki Ujena mi sakre ngasi akoi ipai fu ho thong kobu phawa akoi ngasi ka ba ngamdana leiri adu masi ruibo maram di akoi lining ngasi India da dillaba matunga ngasi phawda akoi sanamai lining je recognize to bidam maram oiraga akoi ngasi phawda lining sigi mari lengana protection tawugi pot amata leitana lai masida kogi freedom mai leitegi akoi ngasi sanamai lain chachari bala ahum sudi masi akoi India gi constitution da hafalaga akoi religion minority status chalunbagi muruba pandam oira haitar ngasi Buddhism se Christian Muslims sina singba asi achoba singna sanamai achoba furup singina minority religion minority status challaga koi aidi isin sing haijo hairadi micro go hangin micro religion minority status kaina ai la hum sujadaba maitai khatuna tuna maitai marak sida jo ko ma mayam su le aidi Hindu maitai ko sina chingba ma mayam su le adi kabui ko adu chachari mayam sing ko recognize to bi masigi maru ba pandam asini yam da furup se aidi sangai fawda nasi mang ki dore haibagi to ta tongan ba ngak sin na go gi lei adu akoi religion chima mangba haibse akoi leiba furup chima mangakada mo masina maram oiraga akoi masing hangataba yadi haibse ki pandam sida mit kamari leina na mapun so Ang ising na leiriba sanam hangla